Inkonzo yasentabeni yababhadulayo kaGobela eSaldanha. Njengebhadi libhadula ukufuna umthombo. Bantu baseSaldanha neziphaluka uGobela umtshilibe ubhanqo unazisa ngenkonzo ezobe inkulu yokukhululwa kwabantu nezobe iqhuba rhoqo kumgqibelo wokuqala enyangeni. Wena mntu izinto zakho ezingambi kakuhle, unengxaki ezikwahluleyo ekunzima ukuba uzisombulule, unelishwa lokungawufumani umsebenzi, umthwalo unzima, ungaphoswa yile nkonzo yomthandazo kaGobela. Wonke umntu wamkelekile nokuba uneyakhe inkonzo. Uzobe kukhululeka abantu zikhanye izinto zabo. Mamela ke uceliwe nguGobela xa usiza kulo mthandazo uphathe ikhandlela elimhlophe namanzi angange-2 litha. Umthandazo uza kuqala ngentsimbi ye-10 kusasa uyotsho ngentsimbi yokuqala imini maqanda. Umhla izobe ingumhla we-6 kaSeptemba kwintaba yaseSaldanha. Ngokwengxelo ebanzi ngale nkonzo tsalela uGobela ku-076 716 8568. Bazokhululeka abantu kuqhawuke izibopho ungaphoswa. Bonke abafumana ukucinezeleka sekubonakala zisuka zonto kubo, abaphupha belala nezilwane zekubonakale zishiyeka kule ndawo namhlanje. Kuvuleka amasango, kuvuleka apho kugcwele khona, zonke izinto zikhanye, vuleka indlela.